Hello guys, welcome back. Tuzan cu Israel le Iran an i kahdohnak thawngpang update tlawmpal tein ka rak tuah ṭhan lai i kan video rak zoh cio ṭhan dingin vun sawm ka vun in duh hna. Cu lawng si loin kan video nan rak zoh pah khan kan page khan kal law kan page kha follow na tuah rih lo si ahcun follow zong kha rak kan tuah ve ti kha vun sawm ka vun in duh fawnmi hna si. A pakhatnak ah nihin ni tiang ah Israel le Iran lei ah a thimi le hliamhma a tuarmi minung zat kha update ka rak tuah ta lai. Nihin zanlei tiang ah khan Israel lei ah a thimi an confirm khawhmi hi minung 14 an phan i hliamhma a tuarmi sizung a phanmi hi minung 380 tluk an si cang ti kha kan hun theihmi si. Cun Iran lei zong kha a thimi an tam ngaingai i tutiang ah Iran lei in a thimi hi minung 224 tluk an si i hliamhma a tuarmi le sizung a phanmi hi minung 1277 hrawnghrang an si cang ti kha kan hun theihmi si. Atu tiang ah hin biatak tein an kap hnih in an i kah cuahmah liopi a si. Iran lei nih ballistic missile a phunphun le drone a phunphun kha Israel lei ah an kah cuahmah liopi a si i anmah Israel lei zong nih biatak tein jet fighter le a phunphun hriamnam a phunphun hmangin Iran cu an kah cuahmah liopi a si caah tu a nazi team zong ah hin a thimi zat le hliamhma a tuarmi zat hi ai dang cuahmah khomi a si caah tuzan ah kan rak thanhmi hi atu tiang ah kan theih khawh tawk news pical deuh nih an rak update mi hmangin kan rak thanhmi a si ti kha nan rak kan theihthiam piak lai. Nizan ah khan Israel nih Iran nih an i ngaihmi an state new TV channel pakhat kha an kahpiak hna i an hrawhpiak hna i cu ruangah cun atu lio ah Iran hruaitu a simi Khamenei kha a thin a har tuk i a timi cu hi bantukin Israel nih kan state TV channel a kan hrawhpiak ruangah hin fak taktak in kan lehrulh lai i ballistic missile a phunphun hmangin Israel cu kan lehrulh lai i tuhlan ah Israel nih an hmuh bal lomi Israel tuanbia a cang bal lomi lehrulhnak kha kan tuah hna lai ti kha a hun chimmi kha si. I anmah Israel lei zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in Iran nih a kan kah i a kan lehrulh si ahcun fak chinchin in lehrulhnak kan tuah ve hna lai ti kha an rak chim vemi kha si. Cucaah ruangah cun Iran le Israel an i kahdohnak hi atu ning a si ko ah khan cun nifatin te ceisin lam, zualsin lam tu a panh ti kha ka han vun chim ka duhmi si. Tuzan ah a biapi taktak in pakhat vun chim ka duhmi cu atutan ah Israel ralkap nih Iran an kahnak a ruang pakhatnak cu Iran nih an ser cuahmahmi nuclear hriamnam pawl hrawhpiak dih kha si. Hi cucu Israel nih hin an hrawk kho taktak lai maw timi biahalnak hi um khomi si. Hi cu kong he pehtlai in direct in kan leh si ahcun Israel nih hin hrawh khawhnak thazaang le hriamnam an ngei lo. I Iran nih hin nuclear hi hmun hnih ah an ser i pakhat cu Fardo timi hmun ah hin si. Fardo timi hmun ah ummi an nuclear sernak hi vawlei tang meter 90 hrawnghrang a thuhnak hmun ah an sakmi si. Meter 90 cu a pe in kan vun thlen a si ahcun pe 200 le pe 55 hrawnghrang a thuk tinak si. Cucaah ruangah cun Israel nih hin zeitluk hmanh in jet fighter le an bom ngan bikbik hmang in bom puah hna sehlaw a lengpa pavuan hrawnghrang lawng kha an hrawh khawh lai i a chungah a ummi pe 200 le pe 50 leng ah a ummi an nuclear sernak taktak hi zeiti hmanh in hrawh khawhnak thazaang an ngei lo ti hi si. I cuka hmunhma a hrawk khotu cu bom pakhat lawnglawng um i cucu US nih an ngeihmi, America nih an ngeihmi bunker buster bomb timi hi si. Cu bomb cu a rih lei ah pawng thong 30 tluk a rit i kg in kan vun chim si ahcun kg 136 le 600 hrawnghrang a ritmi si. Cu bompi cu a phor khotu ding ah hin US nih hin vanlawng phun khat lawnglawng an ngeih ve ṭhan i cucu B-2 Spirit bomber pi lawng khi si. Cu pi nih cun a hei phor i cuka hmun ah cun a thlak lawnglawng ah khan cu nuclear facility pi cu a rawk kho dingmi si. Ca ruangah cun phundang an kan chim si ahcun US ai tel lo a si ahcun anmah Israel lawnglawng nih cun Iran nuclear facility hi an hrawk kho dih lo ti kha si. A pahnihnak biahalnak cu Israel nih hin tutan ah Iran nuclear facility vialte hi hrawk kho hna hlah sehlaw zeidah a cang lai timi khi si. Ṭihnung ngaingaimi thil a cang khomi si. Iran nih hin atutan kahdohnak ruangah hin Israel cungah an i cenat lonak kha a sang chinchin cang i Israel nih cuka an nuclear sernak kha an hrawh khawh piak hna lo i pehzulh in Iran nih nuclear bomb kha an ser khawh i an lim khawh sual a si ahcun Israel caah cun ṭihnung ngaingaimi dirhmun ah a dir ding khi an si. Cucaah ruangah cun US nih hin tutan ah ai thlak i a bawmh hrimhrim kha a haumi khi si. A bawmh lo si ahcun a bawmh lo a si ahcun le nuclear bomb kha a hrawh khawh dih lai lo caah khan Israel caah ṭihnung ngaingaimi thil a chuak khomi si ti kha kan vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah hun chim ka duhmi cu nizan ah khan media pawl nih atulio Israel Prime Minister a simi Benjamin Netanyahu kha interview an tuah i cu lio ah cun an halmi cu Israel ralkap pawl nih hin atulio ah Iran Supreme Leader a simi Khamenei kha thah nan timh nain Donald Trump nih a veto aana hmangin thah lo dingin an kham hna tiah thawng kan theih i cucu a dikmi a si maw tiah an hal i Benjamin nih an biahalnak kha direct let loin a timi cu atu ah hin Khamenei hi that usilaw buainak fak chinchin chuahpitu si loin ramdaihnak tu a chuahpi lai ee tiah direct in a lehmi kha si. Hi cu nih a langhtermi cu Israel nih hin an zumhmi cu atu lio ah Iran Supreme Leader a simi Khamenei hi kan thah a si ahcun atu lio conflict buaibainak hi a dai lai ti kha an zumh ti kha a fiangmi si. Ca ruangah cun hi hnu hmailei ah buaibainak tukdohnak hi ai pehzulh peng ko a si ahcun an Supreme Leader Khamenei zong hi an thah khawh te men ti zong kha zumh a si. Thawngpang a hung chuah hnu cun anmah Iran lei zong kha an thinphang i an hruaitu a simi Khamenei cu vawlei tei bunker ah an thuhter i atu hi vawlei teng ah sungkhur khar he an rol ko ti kha an hun chimmi khi si. A donghnak ah hun chim ka duhmi cu atutan ah Israel ralkap nih hin Iran ralkap pi hi hei tei sehlaw, hei tlu buk ko sehlaw, Iran ram chungah party dang nih khan cozah kha hei ser hna sehlaw, cu cozah thar he cun Israel hi an i rem hnga maw, an ram hnih kar ah hin daihnak a chuak kho hnga maw timi kongkau hi tlawmpal tein discussion hun tuah ka duhmi si. Thongkhat zakua 70 kum sarih tiang hi cu Iran ram hi Pahlavi dynasty timi nih an rak uk hna i cu dynasty nih an rak uk hna chung cu Iran le Israel le US hi ṭha tein pehtlaihnak an rak ngei i an ralkap hriamnam zong an rak i zawh hna i sipuazi zong kha ṭha tein a rak tuahṭimi ram an rak si. Thongkhat zakua 40 kum riat ah Israel nih independent an hmuh lio zongah Muslim ram vialte lakah a pahnihnak Israel ram a rak cohlang hmasa biktu, a rak recognize hmasa biktu hi tu pahnihnak hi Iran ram hi an rak si ti si. Sihmanhsehlaw thongkhat zakua 70 kum kua ah khan Iran ram chungah buainak nganpi a rak chuak i cu buainak hnu cun Pahlavi dynasty cu an rak tlau i cu hnu cun atu ah Iran uk cuahmahmi regime pawl khi an rak kai ti si. I atu ah khongsong a ṭuanmi supreme leader a ṭuanmi khi Khamenei a si. Makhi khi a voihnihnak supreme leader a ṭuanmi si. Khi pa khi a idea a doctrine hi a ṭha lo ngaingaimi si. Khi pa nih khin a zumhmi cu Israel hi vawlei pin kan hloh hma hrimhrim a hau i cucu Quran hrimhrim ah ṭha tein a kan cawnpiakmi si i kanmah Muslim pennak a feh chinchin khawhnak hnga ding caah cun Israel pi hi vawleicung map in kan hrawh hrimhrim a hau timi ideology doctrine kha cawnpiak hram le chimh hram kha a thawk hna i cu hramthawk cun Iran nih hin Israel hi huat hram ai thawk hi si. Cuticun atu hi kum caan saupi kum 40 lengkai kha Israel le Iran lakar ah biatak tein huatnak kha a sosang chin lengmang i nihin ni tiang Iran le Israel an i huatnak hi si. Cucaah ruangah cun keimah opinion keimah ruahnak sawsawh ahcun atu ah khin Khamenei khi that hna sehlaw cun Iran regime pi khi hei tlu sehlaw cozah thar hei kar sehlaw hei kai sehlaw Israel le Iran lakar ah hin pehtlaihnak ṭha taktak in a chuak kho ṭhanmi a si ko ti kha keimah nih ka zumhmi si. Cucaah ruangah cun a dongh tiang te Israel nih hin ral do ko hna sehlaw teinak zong hmu hna sehlaw vawleicung pi ah hin daihnak hi um sehlaw a ṭha tuk hnga timi hi kei nih cun ka ruahmi si. Cu vial cu tuzan ah kan chim khawhmi siseh law hnu ah tlamtling deuh in chim khawh nak zuam ṭhan te lai. Nan dihlak mangṭha dih u.